আজিকালি ইন্ডিয়াতে হিন্দু মানুষখান পৰা খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহখানকে মৰাই দিব কোৱাটো অপেনলি কোনকে বি বহি নাখাই কিনা কোৱা শুৰু হৈছে মই খান পৰা শুনিছে চাৰ্চ মেম্বাৰ্স খান পৰা ইনিকা সেলিব্ৰেট কৰা তামটি প্ৰাৰ্থনা লোৱা তামটি হিন্দু মানুহখান পৰা চাৰ্চ পিতুটি গুছি কিনা ফাস্টাৰ কে মাৰা লগা আৰু চাৰ্চ মেম্বাৰ্স খান বি ইনিকা হাতা লগা মাৰা লগাটো শুনিছে দেখিছে হইলে বি আৰু বি নতুন ভিডিও একটা একদম বেশি ভাইরাল হয়ে যায় আছে আর এইটো একদম লেটেস্ট লাগা না হয় আপনি খান পৰা দেখি কেনা থাকিব কি কারণে আছে কইলে ইটো হিন্দু লাগা লিডার একজন তাইটো ভেরি পপুলার আছে তাই লগতি ইন টার্মস অফ ক্রোর্স ফলোয়ার্স আছে তাই কারণে বি মরবইলা লাগা তাই ইটো নিচিনা তাই পৰা পুরা হিন্দু মানুখানকে মাথি কেনা খ্রিস্টান মানুখান পৰা কনফারেন্স করা নিচিনা ক্যাম্পিং টি যা নিচিনা তাই খান বি ইটো কৰি কেনা openly media খান বি মাথি কেনা ইনিকা কৈ থাকিছে আজিকালি খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহ খান পৰা মই খান লগা গুৰুকে মৰাই দি কেনা মানে কাউকে মৰাই দি কেনা খাই আছে আৰু ইটোতো মই খান লগা আমাকে মৰাই দিয়া নিচিনা আছে ইটো কাৰণে খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহ খান লগা ঘৰ জানিছে কৈলে খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহকে লুক পাইছে কৈলে অন দ্য স্পট মৰাই দিবি কৈ আছে আৰু ঘৰটি গুছি কেনা তাই খান লগা আমা তাই খান না বাচ্চা খান ইনিকা পাব্লিক এরিয়া টি আনি কেনা ওপেনলি তাই খান লগতি গলত কাম করিবি কৈ আছে আৰু ইনিকা খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহ খানকে মৰাই দিয়া চেতি ঘৰটি গুছি কেনা আমা আৰু বাচ্চা খান লগতি বিয়া কাম কৰা চেতি কোৰ্টি যাই কেনা মইকে ডেথ পেনাল্টি দিবি ইনিকা মাংবি কৈ আছে মই খান পৰা প্ৰটেষ্ট কৰি কেনা আহিছে খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহ খান পৰা কাও মৰাই দিছে কৈলে মই খানতো ইকো কৰিব নাপাৰে এটো কাৰণে কোৰ্টি যাই কেনা ইটো মানুহ খানতো ফাঁসি দিবি কৈ কেনা জাস্টিস মাং থাকে হইলে বি ইটো ইউজলেস হৈছে ইটো কাৰণে কোৰ্টি যাই কেনা ইটো খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহ খান কোন কাউকে মাৰিছে তাই খানতো ডেথ পেনাল্টি দিবি ইনিকাটো নাকবি কৈ আছে অলটাই আগে তাই খানকে মৰাই দিবি আৰু ইউটিউব চেতি পৰা তাই খান নিজৰ লাইফটো স্যাক্রিফাইস কৰিবি কৈ আছে ঈশ্বৰ কাৰণে আৰু ইটোতো কোৱা নিচিনা ওপেনলি কোৱা শুৰু হৈছে আৰু তাইতো কোৱা নিচিনা ডাঙৰ মানুহ আছে এইটো কাৰণে হিন্দু মানুহ খানতো ইনিকা কৰিবলৈ আছে আৰু খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহ খানতো ইতে বাহাৰ টিভি ওলাব নাপাৰিব কিলা মানে অন দ্য স্পট মৰাই দিব কৈ আছে স্পেশালি কাউ লগা মেটাৰ টিটো আগে খ্ৰীষ্টিয়ান মানুহকে মৰে গেনা তাই হি সাৰেন্ডাৰ কৰলবি কৈ আছে আৰু ইনিকা লগাটো একদম বেশি বিয়া আছে আজিকালি হিন্দু মানুহ খানতো ইন্ডিয়াতে ডাঙৰ তাকত পা শুৰু হৈছে কিলা মানে ৰিসেন্টলি দিল্লীতে ইলেকশন কৰা তাম টিভি হিন্দু লগা ৰিলিজন আৰএসএস খান পৰা তাতি দিল্লীতে বহি গেনা more than 20,000 times meeting কৰিছে মানুহকে ইনিকা বিজেপি খানকে ভোট দিবি কৈ গেনা ইনকা কৰিছে কৈলে হিন্দু লগা ৰিলিজন তো সেফগাৰ্ড কৰিব কৈ গেনা আৰু ইনিকা বিয়া খবৰ ওলাইছে এটো কাৰণে ইটো সবসে আগে আপনি খানকে জনাই দি আছে আৰু খবৰটো ইনিকা আছে কি যা কালি ডেট 10 টি ইউএসএ লা প্ৰেসিডেন্ট ডোনাল্ড ট্ৰাম্প পৰা হামাস খানকে মেসেজ একটা ফাটাইছে আৰু ইন্টাৰনেশনাল মিডিয়া টি কৈ দিছে কি যদি হামাস খান পৰা ইজৰাইল লগা মানুহ কিমান ধৰি গেনা তাই খান লগতি ৰাখি আছে তাই খান পৰা ইটো মহিনা ফেব্ৰুৱাৰী ডেট 15 না পঞ্চে আগেতি নহলে ফেব্ৰুৱাৰী ডেট 15 12 o'clock না পঞ্চে আগেতি ইটো মানুহ খান পুৰা কে পুৰা ৰিলিজ কৰি দিবি কৈ আছে আৰু দুটি তাই খান পৰা ৰিলিজ না কৰিছে কৈলে অপশন একোই না থাকিব ইউএসএ খান পৰা তাই খান লগা এৰিয়া টি বম কিমান থাকিব পুৰা গেৰাই দি গেনা হেল নিচিনা বানাই দিব কৈ আছে আৰু তাই খান পৰা ইজৰাইল লগা গভৰ্নমেন্ট খান কি বি কৈছে যদি তাই খান পৰা ইনিকা ৰিলিজ না কৰিছে কৈলে হামাস লগতি সিজফায়াৰ লৈ গেনা থাকাটো ৰিভোক কৰিবি কৈ আছে আৰু লৰাই কৰিবলৈ ৰেডি কৰলবি কৈ আছে কি কাৰণে আছে কৈলে তাই খান সিজফায়াৰ এগ্ৰিমেন্ট হিচাপ টিটো আস্তে আস্তে পৰা কিমান হস্টেজেস খান ৰাখি আছে পুৰা ৰিলিজ কৰিব থাকিছে হইলেবিতে হামাস খান পৰা কৈ আছে আপনি খান লগা হস্টেজেস খান মই খান লগতি থাকা খান তো গাঁও ঠিক নাই আৰু বেছি বিয়া আছে এটো কাৰণে আগে ভাল পৰা ট্ৰিটমেন্ট দি গনা গাঁও বাহাল হাব চেতি ৰিলিজ কৰি দিব কৈছে কি কাৰণে আছে কৈলে ৰিসেন্টলি আপনি খান ইটো ফটো দেখি আছে তাই খান পৰা ইটো মানুহ ৰিলিজ কৰিছিলে একদম স্কামাস নিচিনা থাকিছে তাইকে
batsat ikuina digena inika animal nishina rakhigena ite dunya khan pra Hamas ke condemn kuri ase kile inika human rights violate kuri ase koigena to itu nishina arobi tai prabi bishi bia laga condition thakibo pare itu karni dunya pra tai khan ke condemn kurbo itu karni tai khan tu age tai khan laga health bahal kur digena release kurbo koi ase hoilebi itu tu tai khan pra Israel aro USA khan pra nohobo koi ase aro inika dangur khata ulaise itu karni itu bi update apni khan ke chanai di ase aro breaking news tu inika ase ki India laga CBI khan pra ja kalipra former coast guard laga director logoti FIR lodge kurigena ase koise ki karni ase koile itu general pra poila director hwa tamti yearly every year inika documents submit kura laga itu bi confidential laga documents submit kura to tai pra inika kiba olta polta kuri digena fake documents submit kurishe koi ase aro itu tu national security laga act pra court ti jabo nishina ase koise aro itu director motlab tu army chief nishina ase tai logoti full power ase aro Indian government khan pra army khan pra tai ke biswas kurigena leader banaisile inika India logoti betray kura karni dangur problem ulai ase koise itu karni itu bi update apni khan ke chanai di ase aro khopor tu inika ase ki Supreme Court khan pra Tamil Nadu laga governor RN Ravi logote dangur question hudi ase ki karni ase koile itu governor pra Tamil Nadu laga state government khan pra parliament pra ki dangur resolution khan pass kurubo itu governor pra accept na kurigena reason bi na digena tai pra tai laga office ti inika kabza kurloi ase koise aro ajitu first time now hai 3 bar na 4 bar hoise poila bi state government khan pra governor logoti Supreme Court ti larai kurise court case kurise aro itun shina aro bi this time bi inika kam kuri ase koise kilamani state ti tu governor pra chief minister hobi aro tati minister MLA khan hobi pura ke pura tahi dangur ase aro ki assembly ti pra pass kurbo dangur decision khan tu itu governor pra sign na kurise koile pass kurbo na parbo aro inika RN Ravi pura BJP laga favor ti inika kam kura karni aro bi Supreme Court ti jaise kilamani to RN Ravi to Nagaland laga governor bi thakise aro tai pura ekdom kiba kara thaka karni problem bi bishi ulai thakise aro dusra jaga ti jaise kilamani BJP government khan pra itu manu nishina government ke bohina khaigena kam kura manu khan ke to India ti non BJP state rule laga jaga ti transfer kur dia ase aro inka kurise koile tati BJP khan pra rule na kurile bi governor pra tai khan na behalf ti inika larai kurbole dibo karni inika kam kuri ase aro inika dangur khopor olaise itu karni itu bi update apni khan ke chanai di ase aro khopor tu inika ase ki Dimapur ti Purna Bazar Daily Market laga usor ti Dev Electronics khan pra dangur offer di ase kilamani solar battery and panel khan to up to 40% pra discount di ase copper wires khan bi up to 45% discount di ase aro switch hobi socket khan hobi up to 35% pra discount di ase battery inverters khan bi 20% pra loigna 30% tak ti discount di ase aro mainland wires khan bi up to 40% discount di ase aro gari laga battery khan mani scooty laga aro four wheelers khan laga bi normal discount pra di ase aro ceiling fan aro wall fan khan bi normal discount pra di ase aro stabilizer itu AC laga hobi fridge laga hobi aro ki laga hobi pura ke pura 25% pra discount di ase itu karni apni khan location bi dekhise phone number bi screen ti ulaise itu phone kurigena exact location ti jaigena offer loi lobi tai khan pra inika kwan shino offer na dise koile moi ke phone koribi moi personally ahigena itu laga discount tu di dibo aro moi kile inika laga promotion kuri ase koile last phale pra janai dibo itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase aro khopor tu inika ase ki India Noida ti scammers khan pra tati laga family egg drone ke digital arrest ti rakhi loise koi ase itu bi 5 days aro itu lagatam ti pra scammers khan pra itu family logoti 1 crore rupees loi di she koi ase detail khopor tu inika ase ki
poila fever date 1 ti family ekjon itu family khan pra call ekta paise aro tai khan pra answer kurishile tai khan tu telecom department khan pra phone kuri ase koigena apni khan laga sim card tu scammers khan pra misuse kurigena ase itu karni apni khan pra verify na korishe koile apni khan laga sim card tu deactivate hoi jabo aro apni khan tu dangur problem face kurbo parbo koise itu karni tai khan pra itu family ke madad koribo koigena call transfer kurigena cyber crime mumbai branch ti inika call transfer kurdishe koya ase aro itu tam ti tati ips officer ekjon pra call receive kurishe koya ase tati cyber crime laga ase koigena youtube cheti arobi dusra police station ti deputy commissioner logoti call transfer kurigena video calling khan kurigena exact inika office aro ips khan laga uniform khan pura inika bokhigena tai khan logoti khata kurishe koya ase aro etu tu tai khan tu hussa ase koigena inika 1 crore rupees tu haraishe koi ase aro itu logoti dusra scammers khan pra student ekjon tai tu IIT Delhi ti pure ase koise tai logoti bi aro scam kurigena 4.33 lakhs khai digena ase koise hoile bi luckily itu student laga scammer tu arrest kur loigena ase koise itu karni bar bar kwan shina kitebi government laga officials khan tu online ti inika apni khan ke nakobo apni khan ke summon kurbo paribo police station ti ahibi kobo নহলে তাই খান তো kitebi inika online ti pra problem to solve na kurbo online ti pra apni khan ke threaten na kurbo inika kurigena ase koile aro inika kurishe koile bujilobi itu to 100% scam ase itu karni bohi na khabi koigena itu bi update apni khan ke janai di ase aro khopor tu inika ase ki BJP laga worker ekjon tai tu congress logoti kam ko thakise hoile bi recently congress laga party chharigena BJP join kurise aro BJP join kura logo logo tai laga profile pura ke pura Narendra Modi rakhi loise aro tai nicho pura koi thaki ase tai tu BJP laga army ase koigena to tai pura ja kali openly media ti itu manu tai tu Aam Aadmi party laga MP ekta ase tai ke koi ase apni tu MP ekta ase hoile bi Punjab manu ke olopi madad kursa nai Punjab manu karni olopi contribute kur dia nai hoile bi Punjab government logoti G+ security law to scam kuri ase koise aro itu tu Punjab manu laga poisa andaz pra khai ase koise itu karni tai pra Punjab manu khange koi thakise itu tai laga security to hatai dibi koigena aro tai pra koi thakise tai tu Punjab laga chief minister asena na tai tu kiba manu khan pra tai ke threaten kurigena morai dibo koise itu karni G+ security laga guard loigena ase koise aro inika dangur tai logoti attack kurigena ase aro itu tu dangur khopor ase itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase aro khopor tu inika ase ki Union Home Minister Amit Shah pra media ti koise tai khan pra artificial intelligence bahal pra banai gena ete pura India laga bank ti investigate kurigena scam laga bank account khan tu pura ke pura remove kur dibo koy ase close kur dibo koy ase kila mani tai khan tu more than 43 lakhs FIR register kurishe koy ase FIR paishe koy ase itu laga scam related ti aro itun shina tai khan pura 19 lakhs fake account khan tu ban lagai dishe koy ase bon kur dishe koy ase aro tai khan pra inika account ti pra more than 2000 crores rupees pe recover kurishe koi ase kilamani aji kali inika scammers khan pra olta polta laga bank account khuli gena inika farmers khan logoti paisa olop digena tai khan pra bank account kholibole dia ase aro ituti tai khan pra black money khan tu tati deposit kuri ase aro inika pura India laga paisa khai dia ase koise itu karni inika fake laga bank account khan tu pura ke pura delete kur dibo koi ase aro itu tu kam se kam bahal khopor ekta ase itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase aro khopor tu inika ase ki anti corruption bureau mani ACB khan pra koi ase tai khan tu Delhi laga former chief minister aro Aam Aadmi party laga chief tai jon logoti kiba dangur legal action tu lobon shina ase koise kilamani recently itu Aam Aadmi party laga chief Arvind Kejriwal aro
former chief minister Atish Taidron pra koise BJP laga government khan pra Aam Aadmi party laga MLA khan 15 crores rupees offer kure ase koise Aam Aadmi party chhari gena BJP ke join kurbo karni hoile bi tu news ula logo itu BJP khan pra anti corruption bureau logoti FIR lodge kurise itu nishina ACB khan pra itu laga jawab aro evidence tu mangise hoile bi Aam Aadmi party khan pra itu evidence tu nadia karni ite kiba dangur legal action lobo nishina ase koise hoile bi moi khan pra dekhise tai khan pra kon pra phone kurise itu laga phone number bi media ti ulai dise tai khan pra hussa bi kam kurbola ase koile itu phone number trace down kurigena call recording khan bi huinibo parbo thakise hoile bi ite Aam Aadmi party khan tu poverty nai aro tai khan tu haraise itu karni enika dangur action lobo nishina ase koise kila mani tai khan pra dheli laga power dhurile bi enika bar tai khan logoti enika case lagai gena jail ti bi phatai thake to etia tai khan logoti power bi khatom hoise itu matlab to tai khan pura ke pura enika fake laga hobi genuine laga hobi case lagai gena jail ti dhalbo nishina ase itu karni tu bi update apni khan ke chanai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Aro apni khan pra etia tak bi sai ase aro moi ke mon pra ulai gena support kurobole mon ase koile mola Google Pay tu itu ase aro tu compulsory na hoy khali mon pra ulai gena support kurobole mon thaka karni ase itu karni biya rasta pra na lobi aro biya pra kila loto naga tu inika subscribers khan logoti paisa loi ase inika bhagna na koribi kila mani kwan shina moi khan tu khali itu hi moi khan laga source of income ase kila mani moi khan tu tangkha bi na pae government laga sponsorship khan bi na ahe inika dangur media khan tu Hornbill TV khan nishna tu government laga sponsorship tu ahi thake aro government laga sponsorship tu 50,000 pra up to 2 lakhs bi inika pai thake aro tai khan tu tate pra tangkha revenue pura pai jai hoile bi moi khan tu independent ase inika laga tu na pai aro kwan nishna khali itu hi moi khan laga source of income ase aro itu tu kite bi notun na hoy apni khan kon laga sabi pura ke pura inika nijor laga donation link tu ase nijor pra website banai gira tati phale pra paisa monthly basis nole yearly basis ti pra collect kore aro kun ba tu inika moi nishna Google Pay base ti pra kore kun ba tu app download kuri gena itu app ti pra donation monthly basis ti pra loe aro kwan nishna itu tu notun na hoy hoile be apni khan pra inika dusra laga nasai gena moi pra alag kuri ase moi pra inika to subscribers khan loguti scam kura ase paisa mangai ase inika bhabi ase koile age apni laga bhavna tu change koribi aro age manu khan pra kinika kura ase itu sai lobi bia tareka pra na hoy hoile bi moi khana dimag tu olop inika upgrade kurbo lagi ase na jani ke na manu ke judge kura laga tu aro inika moi age ti advertise kura nishna khali inika laga hi moi laga revenue itu source of income ase itu karni compel hoi jai inika laga advertise kurbole promotion kurbole tu itu karni kwan nishna morom pra misunderstand na koribi gali na dibi na buji gena aro apni khan pra kiman moi ke donation di ase moi every day itu video banai gena last phale tu screenshot dhal dibo apni khan pra paisa da tamti public na koribi private rakhibi inika na kwa tak tu নহলে পুরা কে পুরা স্ক্রিনশট লই গেনা লাস্ট ফাইলে পুরা ইনিকা একনলেজ করে দিব ইতো কারণে পয়সা মিস ইউজ করে আছে বেশি পাইছে ইনিকা ভাবনা না করিবি আর কোয়া নিশনা ইতো মহিনা লাগা তো 50 রুপিস পাই গেনা আছে ইতো আপনি খান দেখিব পারে আছে ইতো কারণে কন্টিনিউয়াসলি মইকে সাপোর্ট করা নিশনা ইনিকা সাপোর্ট করে দিবি কই গেনা টিভি আপনি খানকে জানাই দি আছে।